Thagat eshei Psalm 93 Jehovahbu thagatchau he aigi thawai Jehovahbu thagatchau aigi punsi chuppa aina Jehovahbu thagatchagani aina hinglingaida aina aigi isorda thagat eshei sakjagani angam athauksingda nahaki thajaba thamganu kanbiba ngamloidaba migi machanipada mahaki thawaina chathokraga mahakna malemda halaki numit adumaktada mahaki wakhalsing mangi Jacob-ki isorbu mahaki mateng oiriba mahak yaifabani mahaki asadi mahaki isor Jehovah-da lay mahakna atiya amasung malem samudra amasung madugi manungda layriba punamak sembi mahakna matam punamakta achumba ngak-e ot nairibasinggidamak achumba wayan tawbi mapuk lamlabasingda chinjak pibi Jehovah-na kaisum sangda laibasingda ningtamba pibi Jehovah-na mitangbasingi mamet uhanbi makok nonthakraba makhoi Jehovah-na haugathalli Jehovah-na dharma chenbasingbu nungsibi Jehovah-na lamlanbasingbu ngak senbi mahakna mapa laijadraba amasung lukhrabibu tengbangbi adubu isor ningdabasingi lambi mahakna mathak makha olhalli Jehovah-na matam punamakta pangani he Sion nahaki isorna miron punamakta Jehovah-bu thagatchau